Kipa um jong kasai. Tuni nikho hi kavet na hile, kachapa Thenkhomang along dapsa chunga hi thu themkhat beh kasei lou le, hoilai a hung seina ding umlou le hitan, kangaito na hile, phat jong kinona sa lheh jeng uvin ahivangin, kanao hin tuna kaseipi akoma tailou hi. Jing nikho a pat na khu tuni ijou lang le hung kikoidoh hen lang hile, ahita jong hi mu thei a um talou ding ahin, chujeh hin kapuna behseh in. Phat sot phat chom hi sei ding ahipoi, tuna hi ama kin a mi hijat pi hung khom ding ahiuvin kakipah in, bangkhai thei a thu in kisei nom pon tin, themkhat beh chu chomcha hijongle abailam thim vang chu hin sei nang katin. Keiho insung hi kavet na hile, insung hahsa tah, hinkho ana kimang in ahivangin kaji toh hin kakituhto ji hon in, kakhut hon katuhto hon in, ngaichat um teng le mi hetlou in jan khang le khun taona kanei ji hon in, ngaichat deichat um phat le insung maicham a kahung kipeto hon in, devotion ho hung kichen Pathen koma hin genthei hahsa tamtah alhingsel in sei hijongle ijat ham khat akitoh tan. Mihem a hung pengdoh jouse agenthei lou ding khatcha umpoi ti hi photchen ahin, ahin. Pathen koma kataovin, Pathen, natoh jong kachim tauve, kabol ho jong kachim tauve, Hepa, service neipe tauvin tin katao kit hon tai. Kahung tao hon in ahile, kamang tabang hin kathusei got jong hi kamalam kanunglam jong tuni hin ipi kagel ham kalungthim jong kichim thei tapon. A u tia thu jong sei dang kate, langkhat na sei in Thenkhomang tuni kikoidoh ding jeh hin ama thu bou sei ing kate. Thenkhomang kiti hi aneo a pat na mi kiphalam se ahi. Abun hi akona jong hi mi khat na ha vet na ahile avani doh jou lou mihing ahin. A u tia koma kasei jin, nanao hi he bol uvin, ama hi mi kiphalam se ahi, athase ahipoi, mi pontho ahin. Mi mai a ve in, mi mit ha jo hoilou jongle, ama hi kisong lel nan hin hu mang in. Tuni hin kangaito ahile, hahsa kasa lheh jeng in. Ani khat ni chun ahung bei ni thu kihe le, kisei hen lang hile, tarik 3 ni chun kakihou hon in, tunin naonu pen nikho, anikho jong akitoh in, atarik jong kitoh ti thu chu kakihou, kakihou jou hon in kakinung hou hon tapon ajing chun. Apa koma ama hin, toh ding tham ding bou hi alung a um in, hepa thingkung hijat na nachon lang, phailei tui nasuhset lang a khun hijat hi nason in lang, hilanga farm lei langa hijat nason in lang hepa atin. Kei jong hung bei ding kahitai tin lhathah a koma hi hung dia kikong ahin. Ahile apa hin iseidoh pi poi, kei chu kalungthim nom be lou hin kana um ahile ahung hin. Tui le langa meeting um ahin, kamounu kasol in, kin nao kache le, Thenkho te nupa le kamounu chu hung kilhon a le, tuni meeting chu kichai pai ne, ti khun kin kagel in. Toh ngaicha jong kahi jin kei hi. Farm lei a chun kiche man kin te ti jong hin kagel le, kapau bathroom langa hung potdoh in, Thenkhomang abei tai ti ahin sei. Thenkhomang kichai te ti le, kaluchang chu iti ham, iti ham agel toh jong kahepon, athi la kahisah pon, ahing la kahisah pon. Kalung akham behseh in sei ding jong kahepon. Kanao hin, Themang hin, alhiso dia jong idei lou, akap dia jong idei lou hin. Ahivangin kangaito le, ka it behseh in mihem hina chun na kasa behseh jin. Akhangdon lai nikho jong hi chom kasa behseh in. Mo kan kakap jeng in, lunggel ngana jong kanei poi. Hahsa kasa lheh jeng in, mi mai jong kave ngam poi, mi lah jong katou ngam pon, kaning akital in, hahsa kasa lheh jeng in. O Pathen, nakoma kataona pi hoilang hita ja. Damsel a hung lhun na dinga katao hilou ham, tuna katoh hi. Ahah behseh katin Pathen koma kataovin, ajou chun kapao ja hin. Vo kaden. Job hinkho hi kangaito ahile, achate tamtah pi nikho khat thi a thi a. Eini hi kangaito ahile, in bou hin se banga kidou lal o, athu han lom lom e, ti hi kagel doh in. Ahi chu chomkhat a kalunggel hin. Thenkhomang hi, mil jong ka mil thei lou. Thingtum khat ni choi jong le, anom ji pon. He nu ken choi nge tin, bengkong khat ka po jong le, aman in apo in. Ha kasa mama in toh di kitohna lam jouse a thanom e. Ama jeh a jong hi lou bol ka thanom e. Lou mai lou ahile. Lou vah vah le le in mu chi lou hing hoi khat amu le. Atham te hoi te in akipah mama. Ami mo deu khat um le, hitabang a lim bol de tin ama hi. Toh di tham di mei mei alung a kon in tuni hi. Ama jong koidoh ding kinai la mai ta jeh a thu thom khat kan sei hin. Tui le sikul a na kai in som khat chu. Aneo lai hin. Boi, ipi nan choi ham kati le. Lampi pam la a, min hai aneh na ho, amu khat amu jong le an choi in. Ka nao ipi nan choi hija kati le, atu jin. In vel a mu chi ho jong hi ama tu, ama tu jing ahi in, i ngaito a la lainat nat um in. Akhut su nung ho, achana nung ho jong hi apan jong apo jou pon, mo ka min akap jin in jong kidou jou pon. Ka ngaito lai in, kei hi, ahi ti ding hepi bang in ka sei jin ka nao. Leiset chunga poimo pen khat kahi ka nao. Huhhingna lungmonna dihtah nanei hinam, nang jong sepai nahin. Thakhat na i um khom ji poi. Noimi gam um in lang hoilai gam um jong le chun huhhingna Pathen nanei ahile. Athi masa ding khat um intin, athi nukhah ding khat um intin, van gam a i kimuto thotho diu ahi ti kasei pen. He nu nang na lungmong lou ham iti ji hi ama hin. Ama hin lungmonna nei in, penthahna nei in, tuni nikho hi o, kidou jou tave le. Lam lam ding joh ahin, nilhah khat chun ka kap hin. O ka nao, hibang. Na thoh ding ahi, nahung kihetsahna khat beh um le kilom a. Ka jan mong chan jong nahung kilang poi. Mi khu min jong alhem ji hin ka nao. Ita nahung kiphon lou, nei kihetsah lou ham kati le. Ka ngaito kit le Pathen cha hi jeh a, lungmong a kiche tante kati. Chi chu hin. Ama hi, mil jou di mong mong hi poi, Thenkhomang hi. I lungdon ahile he nu, gal a kon e sepai patna a kon hin. He nu na mitlhi lhonsah ahin, atin. He nu na genthei sah ponge, he pa na genthei sah ponge, atin. Ka sol hon di ka gim hon di anom poi, na i toh jong le, ibola he nu na na toh ham. Na toh jong le ol in tong in, ipi van lom lom na him, ati jin, aphun, aphun jin. Ka chapa Thenkhomang hi, ka kipah mama in, mil jong ka mil thei poi. Tuni hin ka ngaito ahile keiho hin. Ama hi mi veise tah ahin, jou a hon an sei bang chun. Don Bosco College a kai lai chun nikhat hi phone in hung kibol in, oja ten na chapa hin dammo na, adammo in hung kipuidoh tan atin ka che nai le ama hi. Amit ho joi in, ane ho joi na soi in kidang kasa behseh in. Ka ga puidoh in lampi lai a electric post kom khat a khun ka taovin. Vo Pathen, nangma thilbol thei nahin. Leiset a themgao ho, genthei ding natna nahisah lou ding ahi. Doctor themte mongcha lang, ka chapa hi damsah tan lang. Ka jotna hon penpen ahin, anatna dihtah naphonsah ding. Doctor ho nageldoh sah ding kati hin. Ama hin ka che hon le. Doctor pa hin. Paralyze an ngoh tan, ken jong che chun ka lhi long kit tan. O, hiche pi chu hung kisei katin na kasa nai le, hiche jou chun ka gel kit in, o, Pathen koma ka taona hi chu me, kati kit in ahile. Ka nu cha hon chun ama jong oina kit in paralyze chu. Rai hoi diuva bolpi nai jeh chun ken jong. Bopal ho ho ka bolpi le. Oi lai kit in doctor mun a chun ka che kit hon in. Sei khu le chu ka vetsah kit nai le, ama jong paralyze an ngoh kit in che phat chun. Kei jong ka lhisoh in, ama jong lhisoh in, he nu ka neo lai a, doctor a. Polio beh nei na donsah lou ham, atin ken jong ka nao, ka na donsah man poi. Hahsa genthei kihi in, boi kum a peng nahi in, doctor la kisuh poi, kei jong ka che poi kati nai le. Ka nu cha hon in ka lhisoh hon in, ka lhisoh chu aman jong aven ama lhisoh in che chun. Pu langa hung lhai don. I ngong koi in, ka kom ong in. He nu i nati ham, ibola na lhisoh ham, he nu nei ngaidam in, ka sei khel e tin ngaidam athum in. Ka chapa vang, mi lungneng tah i ngailu e ti chu kichen tah a ka mudoh hin. Alou chu ka choi hin, taona ka nei hon in, adamna dingin, taona ka nei hon in kei jong. Ka nao maicham na ngaichat lou ham, kati le he nu. Ka ngaicha te. Ale Molnom a Pastor Helen koma che te kati hon maicham ka sempin. Pathen jal in hitabang mihing pi chu Pathen in. Doctor li lang hi. Alou thakhat nia ka nehsah a. Hichea chu Pathen in amanchah a, aneh kisa ho jong amit hong chung dam ahin. Pathen min loupina dinga tuni ama jong achedoh kon ahitah jeh a hiche kahin sei ahin. Insung maicham lang ahin, thenkhum a hi apontho mama in maicham kasem jiuvin. Taona mol hoa kache jiuvin, ka inko kon kache jiuvin. Tuchung hin so chu kagel lou nai le kalhi aso so jingin kanao hi. Hitabanga chu pui thei ding tapon aneo lai uvin. Khovah nai hijongle kanao, tuni thou vo, Pathen mabot ute, Pathen koma ima tao diu ahi, tu jingkah hi. Khovah masanga itao diu ahi, kati jongle hung kitangdoh lheh lheh jingin kachate ahi. Mihing koi ijakai a, ninglhing soh kei ding ham ahivang kachate ahi, tuni chan geiya hi kanao hiche kati hi. Nilkal behseh hi tampoi ti hi kahen, tuni nikhon adehset in. Thenkhum a chunga hin kakipah behseh in kanaovin. Lungmonna neiya, tuni nikhoa. Hitabang thina lhan bol lemna nei vang hin alhachan jong lhem poi, kangaito le kakipah behseh in. O kanao, nang acholdam naitai, keiho genthei kahiuve. Napuldou ding kahi, nang vang lungdom a Pa koma kichol naitai, katin kasei jin. Kangaito le hahsa kasa behseh in jan lha in gari sunga hin. Mi lah a kalha ngam poi, car sunga hin katou den ahile. Miten ngailutna ho, thenkhum a ngailutna ho, kei hepha ho, ama hepha ho, chu car sunga kaum vangin. Sum hin choi loi, pon hin choi loi, chini bong loi hin choi loi. Avang kah chun car kot chu ahong uvin, ahung koi jung jung uvin ahite. Kidang kasa behseh in Pathen in angailutna ho hi o, kangaito in. Hahsa kajong kasa in, pah jong kakipah in, gari ho kave in ahile, aninu in. Jansi a mei thi hilou ham, tulai a mei thi thi kati le. Vang avang phan alom lom e, thenkhum a tulai hi mei hi banga hi va atin. Agal a hung ho, anga a hung, alamdot na hung ho jouse chunga hin kakipah behseh in. Aum jong um intin, aumlou jong um intin kakipah thu kasei in. Adehset a apa jah a phat nan thum ding kati lona pen seitang kate. Kanao toh hin tun jong sa thei taponte, hijongle alungdap sa umna hin. Nidang lai insung maicham kasem teng ule, kala deilhen u khat hi aume. Hiche hi ipi ham tile. Kalungsung si boh nen sa a ti hi. Tunin keiho ama penkhompi, alaijon cheng kiti ve le, keiho asopi cheng toh, apa toh, akong kom a hin hin sauving katin, ama jong alung potdoh masang hi ding jeh in, hiche kasah nom in, kahin sah nom be jeh chu ipi ham tile, tuni nikho ama kom umna la kasah nau hi, ama umna hi angahna tobang hi ding ahitah jeh in na, hiche Pathen min loupina dingin kahin sah diu hi, kilunghel lheh jongle kati hi. Insung maicham keu lou a, Pathen jal a taona mol hoilai hijongle, taona mol hi tamtah aumin. Lamka lang jong aumin, langa jong aumin. Taona mol a kache jouse uva, la khat a kana sah jing te khat chu ahi jin, ahi, hiche chu kana sah ding. Kalungsung sit boh nen sa chu. Kalungsung sit boh nen sa chu. Nahouin hin semthah in. Asunga hin o ka Pakai. Tonsot in nang hung chengin. Na umna chu, na umna chu. Tonsot kipana naloi. O khatvei beh muthei hileng. O khatvei beh muthei hileng. Khatvei beh nang namu leng. Leiset pahhoi jouse sangin. Ajat jan nang nahoi joi. Kipeng kate, kipeng kate. Kipeng kate, kipeng kate. Nangma toh chengkhom dingin. Kipeng kate, kipeng kate, nangma toh chengkhom dingin. O semho in kaset nahi. O semho in kaset nahi. Ka lhagao huhhing in lang. Ka chim tauve thima um hi. Hung vah in vanvah loupi. Na hung vah teng, na hung vah teng. Na hung vah teng, na hung vah teng. Ka lungsung kipana dim. Kipana dim. Na hung vah teng, na hung vah teng. Ka lungsung kipana dim. Pathen thangvah in um hen o.